Halo guys, kembali lagi bersama saya Scrap di Minecraft lagi ya teman-teman. Oke, pada video kali ini kita akan bikin redstone tutorial ya teman-teman, karena gue udah lama gak jalaninnya ya teman-teman. Dan oke, redstone tutorial kita kali ini kita akan bikin sebuah mesin pancing otomatis teman-teman. Dan dia nanti pada saat kita mancing dia akan langsung arah ke chest teman-teman. Dan bikinnya itu sangat gampang sekali. Dan sebelum kita mulai tutorialnya kita akan review dulu ya teman-teman. Dan oke, kita review sekarang aja biar gak lama-lama ya. Oke, seperti ini alatnya ya teman-teman, dan ini alatnya ya lumayan lah. Oke, seperti ini. Dan oke, coba kita tes. Kita akan giniin, dan nanti pada saat ikannya itu dia datang gitu, dia akan langsung ke sini. Dan oke, kita akan mulai tutorialnya ya. Oke teman-teman, bahan-bahan yang kita butuhkan adalah ini blok apa saja, lalu kita butuh redstone lamp 2, lalu kita butuh trapdoor 1, dan ini ya air kita butuh, lalu ini pancingan kita akan butuh, lalu string untuk sweeper hooknya juga ya. Dan oke, yang ini chest nanti belakangan. Oh ya, yang pertama kalau gitu ini fishing rod nanti aja. Dan oke, kita akan langsung saja ya teman-teman. Kita akan mulai di sini. Oke, yang pertama-tama itu kita akan giniin ya. Lalu di sini kita akan giniin, lalu kita akan giniin. Oke, bentar. Ini kita jongkok, lalu kita pencet gini, nanti dia akan ngarah ke sana ya. Dan ini sangat mantap sekali teman-teman. Dan oke, kita jongkok lagi, lalu kita pencet di sini ya teman-teman. Dan oke, kita kasih di sini, lalu di sini. Nah, ini sangat mantap teman-teman. Dan oke, kita akan ke sini. Lalu oke, kita butuh sweeper hook 1 2, lalu di sini kita kasih benang atau string. Oke, kita taruh di sini. Nah, nanti dia akan otomatis terhubung. Oke, mantap sekali. Lalu kita akan giniin. Nah, seperti ini. Lalu oke, kita akan taruh blok di atasnya. Nah, seperti ini. Nah, oke, ini mantap sekali. Lalu kita akan giniin. Nah, seperti ini. Dan oke, lalu di sini kita akan butuh trapdoor seperti ini. Nah, oke. Terus kayaknya redstone lamp kalau nggak di sini kita taruh di sini. Nah, oke, kayaknya kurang cocok. Oke, kayak gini aja ya. Dan oke, kita akan langsung saja. Sebentar. Nah, oke. Oke, kita akan kasih air. Waduh, salah ini, salah. Oke. Oke, ini gampang. Kita gini. Nah, kalau gitu kita akan taruh air dulu teman-teman, lalu kita kasih, makan salah lagi. Oke, kita akan taruh di sini, lalu kita butuh string. Kita akan taruh di tengah ini. Dan oke, langkah terakhir adalah kita tinggal kasih redstone ya. Oke, kita giniin. Nah, kita giniin, lalu kita giniin, dan seperti ini. Dan oke, ini nanti akan aktif karena yang ini sudah diberi tenaga. Oke, coba kita tes ya. Oke teman-teman, agar mancing kalian itu cepat dapat, kita butuh lure ya teman-teman, lure 3. Oke, kalau pengen dapatnya itu yang bagus-bagus, kalian butuh look of the sea kayaknya, dan mending. Oke, dan kita akan langsung saja oke, kita akan langsung saja giniin apakah berhasil teman-teman. Dan jika kalian mancing malam-malam itu tidak akan berguna ya teman-teman, karena semua binatang pada tidur. Oke, dan apakah dia ke chest teman-teman? Dan oke, dia ke chest teman-teman. Oke, coba kita tes lagi. Oke, lama banget. Oke, nah, semoga bisa ya teman-teman. Dan apakah yang kita dapat?
dan dapat teman-teman, dapatnya ikan lagi. Dan oke, ini sangat bekerja sekali ya. Dan sebentar, ini pasti ada kesalahan. Dan oke, coba kita taruh. Oke, mungkin ini emangnya. Dan oke, mungkin sampai sini dulu ya video kita kali ini ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih sudah tonton video saya ya teman-teman. Jangan lupa buat klik tombol like dan subscribe untuk mendapatkan video-video terbaru dari saya dan video-video lainnya ya teman-teman. Dan oke, saya pamit dulu ya teman-teman, sampai jumpa.